Ko kaukura tuku atu te waka ki tōna tama, ko te amaru. Ko te amaru haere ki ngā mautere o Rarotonga, ki Aitutaki, ki Rakahanga, Manahiki, atu Mauke. Ka tuku atu te waka ki tōna tamahine, te wā tuitahi e whiwhi ai, e wahine te kaihautūtanga o te waka. Ko rākai nui tōna ingoa. E tahi o ngā tikanga o Takitimu o Kahungunu, ngā wahine, ngā tāne taurite te mana o tēnā ki tēnā. Ka taia mātou ināi nei kia whakatoa atua te paipai, ngā wahine tāne e rungi tō mātou paipai, mai tawa wā. Ko rākai nui te tamahine e tuku atu ki tōna irimutu ko ngā tangia. Ka whakaingotia tangia ko te tiki o te tuahine, te ingoa o te waka i tawa wā. Ko tūtapu te tuakana o ngā tangia, pūhaihai i aia i tawa wā, pukeriri ki aia, e pakanga, e whawhai rawa tahi i mutu i te pakanga, ka hiki te tumu, e hiki te taumaha o ngā iwi katoa i te mona nui a kiwa, ko Takitimu te ingoa o te waka. Ngā tangia o atu te waka ki tōna mokopuna ko tama te ariki nui. Ko tama te ariki nui e kohi e tahi o ngā tohunga o tawa wā ko ruawharo. Ko rongo pūtahi pātahi ko tūpai me rāti tohunga. Kia oti pai te waka, kia whaka tika tiki te waka mō te haringa, te hokinga, ki Aotearoa.